السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. صدق الله العظيم. علماؤنا الأعزاء، ghuru kaulâ sareng ghuru ajunan, sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Abdullah beserta jajaran majelis keluarga selaku pemangku Lembaga Pendidikan Miftahul Ulum sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ hormati. Ajunan sè molja Kiai Soleh Mardian, ajunan Kiai Abdul Mu'ti, ajunan Kiai Said Hasan, ajunan Kiai Supardi, ajunan Kiai Abbas, tor jhughân ta' kalèp ajunan Kiai Habib Ahmad. Bân dâ' sadhâjâ kiai, sadhâjâ ghuru sè ampon alèngghi, nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut satu per satu karena sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu per satu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim dan hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para sepuh pini sepuh, secara istimewa pemangku Dhisa Sana Tengnga, èngghi ka'dinto Bapak Sutrisno, sè bhâdhân kaulâ ta'ati bân bhâdhân kaulâ hormati. Tor jhughân ta' kalèp hadir di tengah-tengah kita anggota legislatif Kabupaten Pamekasan, ajunan yang mulia Bapak Haji Al-Anwari, dan seluruh hadirin hadirat, muslimin muslimat, wali santriwan, wali santriwati, wali siswa, wali siswi yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah, è kasempatan mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiyah. Sè tojjhuwânèpon tadâ' laèn adu'aaghi potra-potra kaulâ ajunan sè ataonan atau sataon, karna taon bâri' lastarè èsalameddhi, mungkin sataon èajhâri èlmo èsalameddhi polè, nyalameddhi èlmo sè ampon maso' dâ' dâdâ pottra kaulâ ajunan kalabân tojjhuwân, samoghâ'â èlmo ka'dinto manfaat tor barokah. Amin, Allahumma amin. Ponapa tandhâna èlmo ka'dinto barokah? Sajân andi' èlmo, maka sajân semma' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka tandhâ èlmo sè maso' kabhârengan hidayah. Bâdâ orèng nèka tamba onèng, tapè tamba jhâu dâri Allah. Bâdâ. Nèka sè èmaksod hadis, "Man izdada ilman wa lam yazdad huda, lam yazdad minallah illa bu'da." Pasèra sè bi' Allah ètambâi èlmo, orèngnga sajân towa, kèng hidayana ta' atamba, maka ka Allah bânnè sajân semma', tapè sajân jhâu. Mandhâr èsalamettaghina potra-potra kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sè èarep syafaqahèpon kaulâ ajunan è dhunnya, tor èarep syafa'atèpon kaulâ ajunan è akhèrat. È dhunnya, ketika bâdâ pa'-napa'an kaulâ bân ajunan atawassul kalabân asmana Ghustè Kanjeng Nabi. Sehingga manabi orèng seppo ka'dinto bâdâ sakè', bâdâ songkan, pastè sè èmaos Burdah. Aponapa mè' Burdah? Karna kalabân asmana Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ ajunan atawassul dâ' ka Allah, maka tawassul ka'dinto bi' Allah kalabân ghâmpang ètarèma. Taon bâri', osom korona, bânnya' orèng sèdhâ. Burdah èbong-embong, èmaos sambi aoncoran. Mangkèn sapè sakè', sapè sè maca'a Burdah ta' tao. Bâgi kan lambâ' orèngnga sakè', sè maca Burdah orèngnga ghi. Mangkèn sapèna sè asakè'an. Yâ ta' tao jhâ' la sapè maca apa dâ' iyâ. Gara-gara sapè asakè'an mangkèn ajâm bânnya' apatèyan. Nah, bâkal èngghi. Gara-gara sapè asakè'an, ajâm apatèyan. Apa-napa sabâb? Orèng ta' endâ' ko' sapè. Akhèrra ajâm èdhâr-ghâlâdhâr. Pramèla ka'dinto kaulâ bân ajunan aslina bi' Allah èberri' paringadan bahwa kaulâ bân ajunan ka'dinto asli ta' andi' kakowadhân. Makana Allah adhâbu, "Kalla innal insana layatgha ar-ra'ahus taghna." Kadhâng manossa ka'dinto biyasana ampo sombong ketika aromasa abâ' nèka serba bisa. Ngghi. Kadhâng manossa itu lupa dengan Sang Pencipta, loppa dâ' ka Allah ketika abâ' nèka ampon mapan. Lah, di zaman akhir nèko lebbi sampèyan korang napa? Teknologi canggih. Ngghi napa ngghi? Èlmo, aduh, mon sè nyama èlmo nèka mangkèn bânnya' orèng sè alèm, pènter kabbhi, budhu tadâ', kèng sapè ajhâilan sè ngobâtna ta' tao. Èngghi napa ngghi? Lah, makanya kata Allah, "Wa ma utitum, wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Manossa ta' èparèngè èlmo kecuali sakonè'. Ta' onèng, Ka'. Tokang ghâbây roma ta' tao aghâbây ghentèng. Pèlak ghâbây ghentèng. Namen bhâko ta' odi'. Namen bhâko hebat, maèn bal ta' tao. Nèka manossa. Ngghi napa ngghi? Tadâ' manossa nèka. Ghânèka saos ghulâ bi' sampèyan la ta' bisa. Dhâddhi èlmona manossa nèka sakonè', ngghi napa ngghi? Lambâ', abu. Sapè nèka makè koros, Ka', èghibâ ka pasar bisa lempo. Hebat manossa nèka. Ternyata èconthangè aèng. È Bhângkalan. Mon è kanto kan sè adâ'ân. Bâkal èngghi jhâ' bâdâ carètana. Ngobângè sapè nèka ollè 2 arè pas bunto' ngalto'. Ternyata bunto' ngèyellim. Kèng padâ ngèdhing berta nèka. La mangkèn èpajhâilan. Ternyata lo' bisa, Ka'. Èpadâ' remma èberri'i tisu ajhâilan polè. Èberri' tisu jhâilan tadâ', robbhu sapèna. Èpadâ' remma mon robbhu jâ. Èsalondhinga. Lah, makanya kata Allah, "Kalla innal insana layatgha ar-ra'ahustaghna." Kadang manusia lupa ketika sudah merasa sempurna, ketika sudah merasa cukup. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari jauh-jauh hari memberikan sebuah peringatan orèng Saratengnga, orèng Trètah dan sekitarnya. "Saya'ti zamanun ala ummati Yuhibbuna khamsan wa yansawna khamsa. Budiyân akhèr zaman, manossa bhâkal lebur ka lèma' bân bhâkal loppa lèma' parkara. Kapan itu? Nanti di akhir zaman. È zamanna Ghustè Kanjeng Nabi? Tadâ'. Mangkana sala satu mukjizatta Ghustè Kanjeng Nabi nèka, Kanjeng Nabi nèka adhâbu zaman sè bhâkal dâteng, nèka pastè teppa'. Kenapa? "Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha." Dhâbuna Kanjeng Nabi nèka bânnè kor adhâbu, tapè wahyu dâri Allah. Mangkana kaulâ salalu ngabâlâ setiap pangajiân, mon sè adhâbu Muhammad Rasulullah, pastè teppa', karna Kanjeng Nabi nèka shadiqul masduq. Kalau Muhammad Rasulullah, pastè bhendher. Kèng mon sanatengnga makè nyamana Muhammad tèngghu ghâllu. Sapora, Ka' Man, sapora bânnè. Adhu, jhâ' bânnè sanatengnga. Bhângkalan bâ' tako' yambâ' molèna ko'. Makè nyamana Muhammad kèng mon rèng Bhângkalan tèngghu ghâllu makè Muhammad, mon masjid mangkat di-budi molè dâ'-adâ'. Sandal ngèbâ sè ghântengan jhâ' toro'. Èghighiri ghi' alabân. Kakè ngèco' sandal, yâ? Bâ bhunten, ghulâ ta' ngèco'. La jiyâ, bânnè ghulâ ghellâ' kèng èbâlâi sè khotbah, kèyaè sè maca khotbah ghulâ pas atoro'. Apa ghellâ'? Bâ kèyaè ghellâ' sè maca khotbah adhâbu, "Torè ghulâ bân sampèyan ghus-bhâghussa pondhut bâ' jhubâ'na dhinggâllaghi, yâ, ko'." Yâ tang sandal jhubâ' èdina ngèbâ sè ghântheng. Nèka nyamana orèng tambâi èlmo tapè ta' ètambâi hidayah. Dhâddhi èlmona bânnè èghâbây bhendher tapè èghâbây. Di akhir zaman, kata baginda Rasul, "Yuhibbunad dunya wa yansawnal akhirah." È akhir zaman manossa bhâkal lebur dhunnya, bhâkal lebur kaodi'ân dhunnya. "Wa yansawnal akhirah," loppa jhâ' bhâkal bâdâ akhèr. Boh, makè sè nèko mèk lebur ka dhunnya, Ka'. Lebur. Kanjeng Nabi nèka dâri dhunnya nèka tello' lebur Kanjeng Nabi. Sè lopot mon sampè' kaulâ bân ajunan loppa, jhâ' kaulâ bân ajunan bhâkal entar dâ' ka. Kèng ompong lèbât kaulâ bân sampèyan, Ka'. Lahir lambâ' abhângkang, ngghi napa ngghi? Bâdâ sè lahir ajubâ'ân? Adâ'. Abhângkang, tanangnga merghem kabbhi, ma' merghem. Manossa nèka andi' tabi'at toma', terro èkadhibi'na kabbhi. Ngghi? Padahal lahir lambâ' nèka ta' bâ-ngèbâ. Towa, andi' sabâ, korang lèbâr, pas ka Tabun Jhâlâu. Bhângkalan. Mon è kanto alhamdulillah tadâ' bidhâna. La mangkana manossa ka'dinto, mon bânnè èlmo sè èpasang, abu, lo' bisa, ka' lo' kèra bisa beccè', ngghi. Kalau bukan karena ilmu, makanya, "Laulal ulama lasaratin nas kal bahaim." Andaikan bukan karena ilmu, pastè manossa padâ bân hèwan. Berhubung bâdâ èlmo, akhèrra makè la pao sakalangkong. Sakalangkong kèyaè, cè'èpon pao. Ghârâ-ghârâ sampèyan ghulâ billahi ta' èthong-penthong. Lambâ' èpenthong kèyaè. Èngghi. Èngghi napa èngghi? Karena ada ustad, akhèrra tabunan mangkèn ta' lowang. Lambâ' èpas-pas èpaghemmet èpatadâ'. Ma' èpas-pas, Ka', èberrâ' èlè' tako' bâdâ oler èko. Iyâ, mon bân tanana èpaghemmet makè la kalana matè bânnè karo oler arèya. Èngghi napa èngghi? Ada kiai, akhirnya diberi penjelasan, ta' ollè nganglat tana, ta' ollè ngèco' dhing orèng. Abu lambâ' ghi' adâ' kiai, ngarè' rebbhâna kapan molè, rebbhâna èkala' è dâlem masèlanas tello'. Ètanya'aghi binèna, "Ollè dimma, Ka'?" "Abu, ollè tèghâpok bi' Ka' Towan, haram Ka' Towan cè' lambâ'." Ca'na malaèkat, "Billahi ngèco' lakèna jâ'." Karena ada kiai, ada ilmu, akhirnya manossa ka'dinto bânnè coma mèkkèr dhunnya. Hei, bhâkal matè. Ayo, hadir, bhâkal matè. Sèra sè tèka adâ', mandhâr ghulâ dhi-budhi. Iyâ, sampèyan mandhâr padâ dhi-budhi kèya. Matè budiyân kabbhi. Pokok mon ta' tegghâ' omor tos 40, jhâ' matè. Mandhâr lanjhângnga omor. Du'aaghina, Bu', sampèyan mandhâr ta' tè-matèya. Ta' sanèka manossa nè. Itu coba èbahas matè tako', ta' matè ta'. Apa kèya kalakowan? Hah? Kaulâ andi' tatangghâ omor tos 40, haram nèka bân arè ngoca' terro matèya. Mon bâdâ mayyit èpèkol, bilâ ko' sè èpèkol la kan. Bu, kakè ma' terro matè apa? Cong, rèng matè jhâ' nyaman, Cong. Ta' ghina tana, ta' ghina bhâjâng. La karo pang-tapangan ngèdingngaghi radio, ko'. Bi' kompoyya tanya'aghi, "Bâh, kakè ngèdingngaghi radio dhâggi' mon baterè tadâ', dâ'?" "Iyâ mellè, ghu ta' bâdâ rèng ajhuwâl." Kèng mangkèn dâpa' omor lè' sataon. Ongghu nèka tatangghâ dân kaulâ, omor 135. Sampè' terro matèya. Bi' kaulâ kèr-pèkkèr mè' ta' terro matèya. Omor tos 45. Nèghuwâ TV tèngal rabung. Ta' peddhâng. Ngakan ko' sapè ta' èdhi'. Ya ko' sapèna èkaèlè-kaèlè pakalowar paghun bungkol. Jhâ' la ko' sapè èkènyem. Entar ngalèlèng ka tatangghâ, èdina'aghi bi' na'-kana'. Towa bi' dhibi'ân. Èjhâk maèn kablè ta' tao. Èjhâk maèn sekkak ta' ngartè. Entar ka babinè' setrum matadâ'. Iyâ omor tos 35, Ka'. Makè la ngoca' ka babinè', "Iyâ, Dhi, makè talpettaghi mèlo bisa." 135. Mon ka sè omor 30 è attas jhâ' nantang kakè, Bu. Makè tello' pasapopowan paghemmet ya, kawan. Ocang babinè, "Ghâr-jhâlângghârân. Mon la dhâplok jhâ' kerso'. Kerso' dâremma yâ kerker jhâ' ta' maso'." Apa mè' akopa' ghi, Bi'? Enga' sè ngartè mè' ta' neng-enneng, ra. Lah, kita bukannya cinta dunia itu lalu dinyatakan jelek, belum tentu. Manossa ka'dinto bisa maso' ka akhèrat, saratta kodhu lèbât. Ad-dunya mazra'atul lil akhirah. Dunia itu tempat menanam kita bisa menjadi orang yang selamat di akhèrat. Ta' kèra salamet è akhèrat mon è dhunnya ta' ibadah. Kaulâ bân ajunan dhunnya lebur, èyatorè. Mè' bâdâ jhâjhâlâng. Ajiyâ. Jhâ' mè' tokang sè entar ka nè'-binè', pola lancèng jhâjhâlâng ajiyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bagaimana Sayyidina Abdurrahman bin Auf? Beliau dijayakan oleh Allah di dunia tapi masuk surga. Bagaimana sahabat Utsman ibn Affan? Beliau di kehidupan dunianya gemerlang tapi menjadi ahli surga. Bagaimana Sayyidatuna Khadijah Al-Kubra, bangsawan, janda, kaya raya, yang pada akhirnya dinikahi baginda Rasul, habis hartanya untuk perjuangan Islam. Dhâddhi, rèng seppona sadhâjâ orèng binè' è sowarghâna Allah. Dhâddhi, kehidupan dunia bânnè kaulâ bân ajunan kodhu majhâu, tapè sè penting teppa' ka jhâlânna abâli ka Allah, èyatorè. Sè kalèro mon ghârâ-ghârâ dhunnya sampè' loppa. Contona, sakèng leburrâ dhunnya tor kadhâng ta' onèng halal haram. Ngghi napa ngghi? Sampè' rumusannya 3H, halal, haram, hantam. Sè penting bâdâ. Lalambâ' nèka orèng, buh, tako' ka haram mon bâgiyân po-seppo rè, Ka'. Mon po-seppo lambâ' nèka wâro', tako'. Kèng ngèdhing berta obâng abbâng nèka riba, nèka mon entar ka Mekkasân kottha, pas ojhân, ngaop ta' endâ' ngaop è bâbâna abbâng, tako' èteppanè cap-capan dâri trep-treppanna abbâng. Mon è Bhângkalan mangkèn, pas ngoca', "Bu, mon engko' pèssè haram la haram, kor la ta' rebbhâng è tana," gitu. Artèna napa? Tor kadhâng demi kaodi'ân dhunnya, bânnya' manossa loppa jhâ' bhâkal maso' ka sèttong alam sè nyama. Hati-hati, kaulâ bi' sampèyan nonggu bâkto. Ghulâ bi' sampèyan nongghu, mangkana ca'èpon Kè Syair, "Odi' sanatengnga torè jhâ' bi-kabbhiyaghi, polana patè dâteng bâktona ta' èghi-pangghi. Ghulâ bân sampèyan sè èdhântè' bânnè soghi, ghulâ bân sampèyan sadhâjâ matèya." Matèya ta' matè? Buk, matèya ta' matèya? Matèya ta' matèya? Iyâ la tè-matè. Bâkocang matè, iyâ, kakè. Apa ghulâ enten ta' matè, mè' matè dâ' enna' cè' jhâuna. Haram 4 jam di roma kanto. Bân molèna 8 jam. Ontongnga jhâlânna bâk dâjâ bâk semmo nyaman. Mon rosak kabbhi, abu, ta' ongghâ è roma ghâghi'. Wuh, cè' pempentong bân èngakowa rèya. La ghulâ nèka romana attas ghunong. Dhâddhi mon pas mobilla sè jhâ-ghunjhâghân tho è roma la ta' bisa aghunjhâk kèya dhâggi'. Mobil. Wuh, teppa' ka binèna sapa rèya, Ka'? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Matè manossa nèka. Kita hanya numpang lewat. Sakejjhâ' ghulâ bi' sampèyan nèka bâdâ è dhunnya kèng ngampong. Mangkana ca'èpon Allah, "Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir." Alhakum, maloppa dâ' sampèyan kabbhi, at-takasur, nompo'-nompo' dhunnya, long-molong ana'. Pabânnya' ana' rèya, kèng jhâ' sampè' loppa dâ' Ghustè. La ghulâ bi' sampèyan nèka adhântè' matè, ma'lè ta' tobuk èberri'in maènan. Pèssè, èberri'in maènan, binè, èberri'in maènan, ana'. Padâ bi' na'-kana' kènè', èberri'in maènan kaloppaè, sè ngakana kaloppaè, sè abhâjângnga kaloppaè. Ngghi. Padahal èberri'in maènan kèng ma'lè ta' bhusen adhântè' matè ghulâ bi' sampèyan. Kèng ontongnga Allah. Sèra sè sèdhâ kaadâ' ta' èkabâlâ. Dhu mon pas èkabâlâ. Kholil Yasin, sampèyan sè matèya korang 5 taon, adhu dhuli abinè polè. Ontong, manossa matè ta' èkabâlâ bâktona, ghi napa èngghi? Akhèrra ghulâ bi' sampèyan nang-tennang, tapè cepat atau lambat, ghulâ bi' sampèyan ta' kèra burung. Mangkana ca'èpon lagu lambâ', "Kaulâ sadhâjâ wajib parcajâ, odi' è dhunnya ta' salanjhângnga, bilâ ècabut nyabâ akalla, bhâkal abâli dâ' ka asalla." Mon atemmowa aparèng salam, mon tapèsa'a aparèng salam, anèka tandhâ orèng sè iman, anèka tandhâ orèng sè Islam. Makè lagu lebur ta' lebur? Kemma lebur bisa dâ' iyâ, roh. Coba kau ingat-ingat kembali siapa yang ada di saat kamu apal kabbhi, Kè. Aku bukan. Iyâ, terrossaghi la. La pas obâ orkes kemarin arèya. Lanjut. Sapa sè ngoca' lanjut ghi' buru, to? Lah, padahal manossa itu akan mati. Buktèna bânnya' tatangghâ matè kabbhi, mè' bisa pagghun ta' enga' ka akhèrat. Lah, pramèla ka'dinto, èlmo mabeccè' kaulâ bi' sampèyan. Sehingga dengan ilmu, insyaallah kaulâ bân ajunan aromasa bân tokang jhâ' bhâkal, tokang bân adzauk nèka laèn. Kalau dibahas, jhâ' bâdâ rèng saratengnga sè ta' tao jhâ' matèya, tadâ' tokang kabbhi, ngghi napa ngghi? Tokang kabbhi, jhâ' matèya tokang. Bâ' aromasa'a, tergantung. Laèn, tokang bân aromasa nèka laèn. Bâdâ orèng nèka tao jhâ' pao cèlo'. Yâ cèlo' jhâ' la pao. Nèka kèng tao. Sè ènyamaè adz-dzauq aromasa nèka ta' ngakan pao. Kèng ngatèla orèng ngakan pao, ngalènyèr, jhâ' la ghili kèya. Nèka nyamana adz-dzauq. Bâdâ orèng nèka tao. Sapa sè ta' matè? Matè kabbhi orèng, Cong. Iyâ kèng la calo' ngetto', ta' dâpa' ka atè. Bâdâ orèng nèka ta' ghi' ta' matè, ta' noro' matè, kèng mon nemmo orèng matè, abâ', "Ya Allah, matè, ya Allah, matè." Sanèka, Ka'. Ngatèla kobhurân, "Ya Allah, è dinna' sè èkennengnganna. Matè, matè." Lha iyâ. Maso' ka dâlem kamar, lampu èpatè'è petteng, pettengnga kobhurân, "Ya Allah, matè, matè." Ca'na sè binè', "Sè odi' jiyâ apana, Ka', èko?" Arè pola binè'an pamolè kaadâ' bâri', Ka'. Arè bahaya, arè ta' nèng terros-terrossaghi, na. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kèng bâktona ta' èpangghi, sè jelas matè. Napa sampèyan sè hadir, sè dâ' kaadâ'? Kaulâ sè budiyân. Otabâ sabhâligghâ, kaulâ sè matè sè budiyân. Dâ' remma sè cocok, Ka'. Kaulâ matè dâ' adâ', dâ' iyâ. Arè mè' ta' cekkel toron dâri mobil ghellâ' rowa. Entar dâ' adâ' ngalèkka' la bâdâ iyâ dinna'. Mandhâr ghi' padâ lanjhâng omor, amin. Mandhâr ghi' lanjhângnga patobhâdhân, amin. Mandhâr bi' Allah èpasalametta, amin. Yang jelas kata Allah, "Inna lil muttaqina mafazan, hadaiqa wa a'naban wa kawa'iba atraban wa ka'san dihaqa. La yasma'una fiha laghwan wa la kidzaba. Jazaan min rabbika ata'an hisaba." Rabbis samawati wal ardi wa ma bainahumar rahmani la yamlikuna minhu khitaba. Yauma yaqumur ruhu wal malaikatu saffa. La yatakallamuna illa man adzina lahur rahmanu wa qala shawaba. Dzalikal yaumul haqq. Faman syaa'a ittakhadha ila rabbihi ma'aba. Inna andzarnakum adzaban qariba. Yauma yanzurul mar'u ma qaddamat yadah wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Ajunan èpon Ghustè Allah adhâbu, sè ontong sèttong budiyân orèng sè tako' ka Allah. Sè ontong pasèra? Orèng sè tako' dâ' Ghustè. Ma huwa taqwa? Napa sè ènyamaè taqwa? Taqwa nèka rèng lakè' abinè sèttong nèka nyamana taqwa. Tako' ka sè towa. Makanya di Bangkalan, kiai-kiai itu istrinya empat. Di Bangkalan. Kok empat, Kiai? Saya hanya takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lo' taqwa, tawakal, tako' ka sè towa kèng maburu akal. Nèka Bangkalan, makana Bangkalan nèka tèngghu. Rèng Bangkalan nèka mon è kiai ta' biyasa, binè duwâ' nèka ta' biyasa. Sè biyasa nèka empa'. Bangkalan, Bu. Ghulâ Bangkalan kèng bânnè kiai, jhâ' kiai padâ nèndhâ. Ghulâ pessen bi' kiai, "Dinah mon kakè jhâ' ro'-noro', Cong, binè tong bhâi. Dinah makè sèttong kor li-bâli padâ bân sè bânnya'." Makè bânnya' mon ta' èghu-tèghu tako' bi' bâng-sabâng, èko. Iyâ la cocok, ta' angghuy nèka jhâ' rèng abinèya duwâ' ta' bisa. Jhâ' marè amèt ka nè'-binè' ghulâ soro terros aslina. Lè, dâ' remma lè jhâ' abinèya polè. Terros. Terros. Terros kèng bhâsana ètajâ'. Terros. Terros. Dâ' emma mon èro dâ' iyâ. Iyâ nèng ghi' neng-enneng jhâ' bhâsa Madhurâ nèka ta' osa kèng bhâsana laèn. Bhâsana padâ mon ètajâ' laguna laèn artèna. Jhâ' sènga', abinè lè' iyâ. Terros. Abinè kok. Abinè lè' iyâ. Terros. Terros, mon ta' èlang konco' ngobu. Oba karè bhungkana tho'. Ta' abuwâ pao rè. Pao. Allahumma sholli ala Muhammad. Padâ bi' tao. Tao nèka mon ta' alagu, tokang artèna. Kakè maca kètab, tao, Na', iyâ? Tao. Berarti nèka tao. Kakè sè ngajhâr ngartè? Tao. Jhâ' ta' tao. Padâ tao kèng èttongnga ètajâ'. Nèka kèng lagu saos bahasa nèka bisa laèn, Ka'. Kèng lagu nèka. Ngghi. Napa-napa polè sampè' laèn bahasa, kadhi kaulâ sè dhingghâ carèta ro pangajiân, pas rèng Sorbhâjâ, pas abinè ka Madhurâ, bhujhung laènan. Mon sè lakè' abinè malam pertama pas ngoca' ka sè binè', "Dicekkel, Dik, cekkel, cekkel, dicekkel." Ècekkel bi' sè binè' mandellik. Lah, padahal can sè lakè' dicekkel èro tegghu'aghi. Aèng, Bu'. Sè binè' terro ta' andi' ana', can sè binè' terro ta' andi' ana', ngoca' ka sè lakè', "Mas, maso' KB ya." Karna mon è santengnga mon maso' KB ta' andi', ocan sè lakè', "Oh iyâ, Dik, maso' KB." Kembar. Jhâ' mon Sorbhâjâ maso' KB, maso' kabbhi. Ocan sè binè' maso' KB. "Iyâ, maso' KB, Dik, maso' KB." Bonek. Arè kèng akandhâ bahasa, kèng akandhâ bahasa. Arè sè ro'-noro' arapa kakè, Bu'? Ghu ngartè sambi. Oh, ngartè sampèyan. Iyâ, mon ca' Madhurâ ta' ngartè, obâ ca' Inggris bhâi ko'. Ngocolè ko'. Allah, iyâ, mon ta' santengnga ongghu. Allahumma sholli ala Muhammad. Lè' satengnga jam la. Adhu, kèr-pèkkèran sè molèya ghulâ, tako' ta' èdhântè', ajhânjhiyân ghellâ' ghulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang pertama kata Rasul, "Saya'ti zamanun ala ummati yuhibbuna khamsan wa yansawna khamsan." Kènga'è rèng santengnga, nanti di akhir zaman akan datang kepada umatku, yuhibbuna khamsan wa yansawna khamsan. Lebur ka lèma', loppa dâ' ka lèma'. Sè pertama, yuhibbunad dunya wa yansawnal akhirah. Lebur dhunnya, loppa akhèr. Apa? Jhâ' ajhân dhâggi' ngalto' kemmèna kakè, jhubuk. Yang nomor dua, yuhibbunal mala wa yansawnal hisab. Lebur ka, oh, makè sè neggu' mik, lebur. Padâ jhâ' ghellâ', Bu. Padâ lebur. Orèng nèka makè la ta' tao ngajhi, kèng mon bhidhâna 50.000 bân 5.000, billahi tokang kabbhi. La jhâ' asakola, tokang. Mon ta' parcajâ la ngoddi bâgiyân sè juwâlân ro'-lowar, makè pècè' seppona. Ngobângna kacang apa? Bârâmpa, Cong? 10.000. Pah, jhuluwè 1.000. Cong, mè' neggu' todhi' ghâmbhâr arè, Cong. Mon ka pèssè lebur kabbhi, ghi napa ghi? Berarti normal. Lebur pèssè nèka normal. Yang salah kalau sampè' wa yansawnal hisab, sampè' loppa jhâ' bhâkal ètanya'aghi sareng ajunanèpon Ghustè. Soghi, pasoghi mon bisa, Ka'. Ta' bisa soghi, alako pagghun malarat, pasabbhâr. Pastè bâdâ bhâghussa manossa nèka. Ngghi? Karna manossa nèka bi' Allah ta' sadhâjâ èpasoghi, ta' sadhâjâ èpamèskèn. "Inna min ibadi man la yasluhuhu illal ghina." Ada sebagian dari hamba Allah yang tidak pantas kecuali kaya. Kodhu soghi, mon mèskèn, ngèco' èpasoghi bi' Allah. "Wa inna min ibadi man la yasluhuhu illal faqr." Ada sebagian dari makhluk Allah yang tidak pantas kecuali melarat. Mon soghi, sombong. Cercer. Cercer. Cerrè' kowa. Cercer jâ bânnè cerrè', Bu. Cerrè'. Du kalè ghi' la. Onèng tandhâna rèng cerrè' sampèyan? Mon tar kaonjhângan ngèbâ korèk ketto'. Roko' ta' ngèbâ. Adâ' mon è kanto adâ'. Adâ' sè asa'-kasa'a. Lah, orang yang lebur pèssè, lebur dhunnya loppa hisab. Maka, Bapak Ibu hadirin, napa-napa polè pas sampè' ta' salamet, sampè' maso' naraka, salamet padâ maso' sowarghâ. Antara orèng sè bânnya' dhunnyana bân orèng sè ta' andi' dhunnya, maso' sowarghâ ka'dinto kacèk satengnga arè, arè akhèrat, atau kalau dibandingkan dengan sana tengnga, ka'dinto sekitar kacèk 500 ta-. Lah, Nabi Sulaiman, Nabi Sulaiman itu masuk surga. Nabi Ayub masuk surga. Kèng antara Nabi Ayub bi' Nabi Sulaiman kacèk 500 taon. Apa-napa mè' bisa kacèk? Mon sè bânnya' dhunnyana èbitong ghâllu. Èbitong, ètanya'aghi, "Andi' bârâmpa roma?" "Andi' tello', malaèkat." "Roma sè mor-tèmor, bilâ sè aghâbây?" "Taon 2000." "Ollè dimma pèssè?" "Alako ngala' derrep." "Ngala' derrep dâ' emma?" "Ka tatangghâ." "Dâ' remma mon ngala' derrep?" "Ghi' mangkat alako." "Mangkat kol bârâmpa?" "Kol 7." "Terros langsung alako?" "Bhunten, ngakan ghâllu dâpa' kon orèng." "Marè ngakan, ko'-roko'an." "Sampè' kol bârâmpa?" "Kol 8 lèbât saparapat." "Marèna?" "Ngèkèr ghârâjhi." "Sampè' kol bârâmpa?" "Sampè' 9.30." "9.30 pas alako?" "Bhunten, ngokor. Narèk nilon." "Sampè' kol bârâmpa?" "Kol 11." "Pas alako?" "Ngakan, lè bâktona ngakan polè, lan." "Marèna alako?" "Bhunten, aroko' polè." "Marè nèka?" "Bâncang pa'a bân patèl èsalèt." "Sampè' kol bârâmpa?" "Pokol 1." "Pas alako?" "Istirahat bâjâna abhâjâng, malaèkat." Marè abhâjâng alako, ngakan kolèk. Abbhu, bilâ sè alako arèya? Mè' pas pa'-mateppa'. Mangkana mon tokang nèka tèngghu dâri compo' ghâllu, ghârâjhi sapora-sapora bânnè tokang kanto nèka bân akantha bârâ' nèka, ghi. Billahi enten, ghun payambâ' molè dinna' nèka kono. Adâ' lan-jhâlân kèya lè, Mas, laèn bârâ' kanto. Tako' èyambâ'. Ontong ghellâ' mangkat ghulâ èyambâ' lopot ka èngghi. Sè maso'a nyamplong, ro. Oh, bânnya' sepèda. Wah, jhelling-jhelling mobil sanèka. Wah, ngoca' di luar, "Mon Kè Holil koccana rajâ èko." Sapa ghellâ' sè ngoca', ro? La, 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 ongghu. Ajâ bâdâ bân sè ngoca' cèthagghâ Holil rajâ, jâ. Ya kan ta' mungkin koccana rajâ mon cèthagghâ nè'-kènè'. Kan ghâl-jungghâlân mon cèthagghâ kènè' koccana rajâ. Sapa sè ngoca' ghellâ', ro? Oh, Absa'ab. Ah, tang kocca èko bâlâ rajâ. Ambu kebetulan sè neng-enneng è adâ' bânnè ghulâ, ghulâ neng è tengnga jhelling-aghi. Èjhelling, èjhelling ara polana adâ' sè koca'an celleng, koca'an potè sè adâ', pas ètoron. Dulat. Mè' la èambâ', enjâ' sè èambâ' èlang. Kèng mon molè jhâ' ambâ' saporana. Ta' kèra èlang. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, jadi orang yang kaya itu masuk surga, tapè èparèksa ghâllu, ètanya'aghi ghâllu, maso' mon maso', kèn dhi-budhi. Mon sè malarat, apa, nga' rèng Bhângkalan, rèng Sana Tengnga, langsung maso', alhamdulillah. Ètanya'aghi bi' malaèkat, jhâ' malaèkat ta' tèghâ. Andi' roma kakè? Andi' malaèkat sèttong. Sè è bun dimma? Dâjâna pao rowa jhâ' ondhung ka dâjâ èdhunjhâng dhi lao'. Jhâ' ondhung ka dâjâ èdhunjhâng dhi lao', rempa'. Kalambhi andi' bârâmpa? Lèma'. Nemmo dimma? Tatangghâ matè lakèna ro kalambhina èbâghi malaèkat. Dhâddhi kapan bâdâ rèng matè anyar, bhunga andi' kalambhi polè. Sandal nemmo dimma? Ngasakè bârâng roma. Bâ ma' ghântheng, ghântheng di attas di bâbâ, èano bân pako malaèkat. Pegghâ' dhi' orèng èbuwâng. Can malaèkat, "Maso', maso', maso', maso'." Dhâddhi, kalau ditakdir kaulâ ajunan usaha, umpama kaulâ bân ajunan ka'dinto pagghun ta' andi', pasabbhâr, Bu'. Malarat è dhunnya, ta' andi' pèssè. ta' soghi, pasabbhâr. Insyaallah ajunan ka'dinto maso' sowarghâ bi ghairi hisab. Mon parlo ta' osa tong-bitong. Sè ta' andi' nè bhâkal maso' sowarghâ bi ghairi hisab, amin. Ta' ètong-bitong, amin. Apana sè èbitong jhâ' adâ' pa-apana sakalè. Ompama sampèyan èpasoghi, Ka', èpahasèl, èpabânnya' dhunnyana, torè dhunnya nèka ghibâ matè, torè dhunnya ka'dinto ghibâ ngadhep dâ' Allah Subhanahu. Kalabân napa? Sodako. Ketika èsodakowaghi, dhunnyana ajunan ka'dinto berarti lo' èdina neng sana tengnga, tapè dhunnyana ajunan ka'dinto èghibâ ngadhep dâ' ka Allah Subhanahu. Bâjâ ghulâ bân sampèyan kèng ngala' patoro'an, Ka', sèdhâ ghulâ bân sampèyan adâ' ta' èghibâ. Ca'èpon kè syair, "Ana' bân binè akompol, bâlâ sè jhâu èsosol, èsabâ' ka lèncak bungkol, ka kobhurân mayyit èpèkol." Dhunnya bânnya' tadâ' sè nyanthol, èdina ètorot bungkol. Marghâ dhunnya mayyit èpètokol, ana' arebbhu' colo' apolpol. Bânnè ta' ollè soghi. Mon soghi, torè soghina ghibâ ka akhèrat. Mon mèskèn, torè pasabbhâr, ma'lè dhâddhi lan-jhâlân sowarghâ kalabân ghâmpang. Soghi, kor èghibâ tako' ka Allah, salamet. Malarat, kor èghibâ ta'at ka Allah, salamet. Sè ta' salamet nèka bânnè èbhidhâ'aghi antara soghi bân malarat, tapè pasèra sè loppa jhâ' bhâkal budiyân dhunnyana èhisab, sehingga terkadang dhunnya ta' mèlè halal haram, sè penting bânnya', sè penting andi', halal haram ta' èjâgâ, ka'dinto sè bhâkal calaka. Insyaallah mon teppa' rèng sana tengnga èpasalamet bi' Allah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Bu, jhâ' sakejjhâ', Ka'. Terkadang ghulâ bân sampèyan long-molong, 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 kapan bânnya' matè. Ngghi. Ghâbây roma pernah kapan dhâddhi kabbhi mangkat. Ka alam barzakh. Kan bâdâ. Mangkana ghulâ serrèng madâpa', papernah torè roma nèka. Paghântheng, kèng sènga', marghâ alako nyarè roma jhâ' sampè' ta' abhâjâng. Apa-napa? Ta' èpangghi jhâ' ghulâ bân sampèyan bisa nempati ka roma rè, Ka'. Alako ka Malaysia, bisa ghâbây roma jhâ-ngajhâ. Pernah, alhamdulillah. Romana dhâddhi, ghi' ta' molè, ngallè ka Singapura, alako polè, bisa mellè mobil. La macem soghi, roma andi', mobil andi', ngallè dâ' ka Mekka, pas hajji, pas mellè sepeda motor, molè dâri Mekka, matè. Ollè 4 bulân 10 arè sè binè' pas alakè polè. Èpakobâ nontong alakè sè nomer duwâ' jâ. Andi' rang-sabârâng. Akabin lè 3 arè sè binè' pas ngoca', "Mayu, Ka', nyalasè ka tang lakè sè soghi." Abu, mèla mo'-makomo' è attas kobhurân. Yo, asuwin. Makè maca'aghi Yasin haram di dâlem apèsowa. Apa panta kaè èko? Tang mobil sè ghântheng ma' kakè sè nompa'. Tang sepeda motor sè anyar ma' kakè sè nompa'. Tang binè sè raddhin ma' kakè sè. Sè ngabin, Bu. Sè nompa', sè nompa'. Makanya ghu ap-sa-ap lagi sè nomer duwâ' rè, pahamen. Pramèla ka'dinto, pasoghi, Ka', pasoghi. Dhâggi' ghulâ polana pidato sanèka, sampèyan paham, Bu, sè ngala' derrep. Pas karo tasbih èpotter bun bârâng langghâr, enjâ' mattowana lèbât pas ngoca', "Potter tasbihna, Cong, pan lapar kella tasbihna èko." Alako pasoghi, Ka'. Kèng sènga' jhâ' kaloppaè kaulâ ajunan bhâkal maso' ka akhèrat. Sènga' mon sè halal, jâgâ, mon sè haram, sènga' jhâuwin, makè terro, jâ-kajâ, tahan, apa-napa, cocok ka napso, tapè mon ta' sesuai kalabân syariat Islam, sakejjhâ' bhungana è akhèrat kaulâ bân sampèyan bhâkal calaka. Mandhâr bi' Allah èpasalametta. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pramèla ka'dinto, padâ soghi nèka èuji. Ketika soghi kaulâ ajunan, bâ' dhunnya nèka èinfakkaghiyâna ka jhâlânna Allah. Mèskèn, èuji. Bânnè coma mèskèn sè èuji, bahkan èuji kalabân dhunnya bânnya' ka'dinto lebbi berrâ' ètèmbhâng èuji kalabân malarat. Orèng ketika èuji bân malarat, rata-rata sabbhâr, rata-rata ikhlas. Tapè ketika èuji kalabân soghi, tor kadhâng pas cerrè', tor kadhâng pas sombong, tor kadhâng pas takabbur. Pramèla ka'dinto, torè jâgâ bâng-sèbâng atè kaulâ ajunan. Samoghâ kaulâ bân ajunan bi' Allah èpasalamet, èpabhâjjhrâ dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Sè nomer tello', ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Yuhibbunal qusur wa yansaunal qubur." Nanti di akhir zaman, torè, kiamat nèka para' tomèbâ'â, zaman ampon akhèr, Mon manossa lebur abângon roma èpaghântheng, tapè loppa abângon kobhurân. Kadhi napa carana? Kobhurân ètèhel? Bânnè. Kobhurân èkèjhing? Bhunten. Kalabân napa abângon kobhurân? Bis shadaqah, pabânnya' ri'-berri', kobhurânna bhâkal tèra' budiyân. Sè nomer duwâ', bis sholatil lail, kalabân abhâjâng malem, Ka'. Kol 3 ro mon bisa jâgâ, Bu'. Insyaallah mon satengnga kol 3 jâgâ kabbhi, ta' ènggi, Bu'? Heeh, makanè sapè. Mon ta' bisa sampèyan jâgâ kol 3 sobbhu pangadâ'ân, Bu'. Ketika tarhim masjid, "Ya imamal mujahidin." Jâgâ sampèyan. Ka'dissa' ghi' ta' maso' sobbhu. Sampèyan abhâjâng tahajjud nèka ghi' ollè. Entarè sè lakè', "Ka', mayu, Ka'. Jâgâ, Ka'." Ta' ellem sè lakè', "Jâgâ, Ka', mayu jâgâ. Sobbhu." La jâgâ kaadâ' ra polè. Ghurdhut sarongnga, Bu'. "Jâgâ, jâgâ." Insyaallah jâgâ, Bu'. "Wa ilal muntaha rufi'ta kariman, wa sami'tan nida alaika salamu." Ya karimal akhlaq, ya Rasulullah, Paham? Abhâjâng sobbhu sè è romana dhâggi'. Ta' kèra èko. Iyâ, sampèyan sè ta' kèra. Nah, sampèyan bhinar. Mon pas sè tèdung ro pas ngèdingngaghi, "Sallallahu alaihi," tarhim, Ka', èko pahadan. Abhâjâng. Sambi bhâi rèya. Molè, Bu'. Hah? Sampè' jam tung, Bu'. Ongghuwân siap sampè' jam tung. Kol 2. Sè lanjhâng tung sè bung kol 2. Mon orèng ma' ta' èbâghiyâ molè. Iyâ, sampèyan 5 mennit ka romana dâpa', 10 mennit dâpa', 15 mennit dâpa', 4 jam rè, Bi'. Dâpa' ka roma kol bârâmpa? Kol 3. Mon pas ana' ngèdhing ta' mèlo ka embung, dâ. Bilâ sè andi' alè' tang ana' ro? Yâ, mon dinna' bâdâ sè endâ', mara. Ongghuwân. Ayo, oke. Yâ, ta' molèya ko' samalem, yâ. Mandhâr bi' Allah, ta' karowa lebur abângon roma dhunnya, tapè lebur abângon roma kobhurân. Allahumma. Kalabân napa kobhurân èbângon? Sè partama, bis shadaqah. Orèng mon ahli sadhâka kobhurân nèka bhâkal tèra', Ka'. Bânnè lem kobhurânna sè tèra', bânnè, Ka'. Bânnè kapan ahli sadhâka pas èbukka' kobhurânna pas tèra' è dâlem èberri' lampu nèka. Tèra' kodâ' remma. Manossa nè saamponna matè ngallè dâ' sèttong alam sè nyamana alam nèka barzakh. Odi' al-hayatul barzakhiyah, kaodi'ân sè bângsa barzakh. È ka'dimma? Padâ ta' onèng, kaulâ padâ ta' toman dâpa'. Ngè mandhâr ghi' abiddhâ. Ajunan sadhâjâ sè hadir mandhâr ghi' lanjhângnga omor sè barokah. È alam barzakh ka'dinto, sadhâjâ erruh èpapolong. Kobhurân, kassa' bâddhâna bhâdhân. Kobhurân nèka bâddhâna jasad, kassa' alam dhunnya. Bâddhâna erruh, è ka'dimma? Ta' onèng. Manossa ta' onèng. È ka'dimma? Ta' onèng. Kèng mandhâr ghi' ta' onènga sampèyan. Karna mon onèng sampèyan kèng la ngallè dhisana tengnga kèng. Mandhâr bi' Allah èpalanjhângnga omor. Pasèra sè ahli sadhâka, maka è alam barzakh ka'dinto èsabâ' è sèttong kebbhun, raudhah, raudhatun min riyadil jinan. Sè kebbhun ka'dinto èngala'aghi dâri kebbhun-kebbhunan sowarghâ. Èpatèra' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè è lem kobhur, è alam barzakh. Odi' manossa rè, Bu'. Manossa nèka bânnè pan matè terros matè, Ka'. Jhâ' sakènga pan matè, pas matè. Abu, nyaman. Èpaodi' polè. Mangkana kaulâ bân ajunan sè sossa bânnè mas'ala matè. Sè èpaodi'â polè nèka. Mon mas'ala matèna ta' sossa, Bu'. Matè nèka sunnatul hayah. Setiap sè odi' pastè matè. Napa-napa polè ghulâ bân sampèyan sè anyabâ, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Setiap bâ'-abâ'ân, setiap sè anyabâ pastè matè. Napa-napa polè manossa sè anyabâ ta' matèya. Napa'a bhâi makè ta' anyabâ, mon marè odi' matè. Wuh, ca' pampenthongnga bân dhiyâ ngara. Bhungkana pao rowa, Bu'. Bhungkana pao rè kan odi', ghi. Anyabâ napa ta' anyabâ? Makè ta' anyabâ polana marè odi' matè, Bu'. Mangkana dhâbuna Allah, "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum tsumma yumitukum tsumma yuhyikum tsumma ilaihi turja'un." Kaifa takfuruna billah? Rèng sana tengnga, dâ' remma sampèyan bisa kafir, bisa ta' parcajâ ka Allah? Wa kuntum amwatan fa ahyakum. Lambâ' sampèyan dâ'-adâ'eng matè è lem tabu', fa ahyakum, bi' Allah pas èpaodi'. Manossa nèka lambâ' dâ'-adâ'eng matè, Ka'. 4 bulân èghâbây dâlem kabâdâ'ân matè. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan marè ngalamè matè. Kèng ghi' ta' èberri' akal. Mangkana manossa nèka matè du kalè, odi' du kalè. Lambâ' ajunan matè, fa ahyakum, bi' Allah pas èpaodi'. Sampè' mangkèn, tsumma yumitukum, ghu'-lagghu' èpamatè polè. Tsumma yuhyikum, pas bi' Allah èpaodi' polè è alam barzah. Terros, "Tsumma ilaihi turja'un." Pas èpabâli ka Allah, ta' tè-matè kèya. Kaulâ bân sampèyan matè du kalè, odi' du kalè. Matè sè partama, lambâ' è tabung embu'. Ètèopi nyabâ, pas odi', ta' ènggi, Bu'? Kan èpangghi aghuli ro, Bu'. Bânggi. Mè' èpangghi sè odi'. Aghuli. Mon ta' aghuli, matè. Mon èli-ghuli, odi' polè. Bâji' è lem tabu' ro, la. Odi' mangkèn, ghu'-lagghu' bhâkal sèdhâ. Marè sèdhâ, maka èpaodi' polè è alam barzah. Ta' kèra matè polè. Pas pèkkèr, Ka', kaulâ bân sampèyan. Kamma lanjhâng odi'na bân matèna, Ka'? Nèka jhâ' sakèng noro' lemma cerdas cermat langsung mennang juara satu, ghi, Bu. Wah, ghulâ sè atanya ghi' ta' marè. Odi'na. Maksod jâ' pas dâ' iyâ dinna' rèya. Apa teppa' karè ngapa sè, Wan? Makan. Kamma lanjhâng odi'na bân matèna, langsung lanjhângan odi'na. Sanèka, sanèka. Marè kèdhingngaghi, Bu'. Aduh, ya Allah. Ah, bâru' nemmo dinna' rè, ko'. Bâ ghulâ bi' sampèyan odi' nèka molaè dâri lem tabu' sampè' mangkèn palèng omor 60 taon, ta' ènggi, Ka'? Budiyân è akhèrat, molaè matè, èpaodi', sampè' bilâ? Sampè' ka sowarghâ, sampè' ka naraka, ta' tè-matè kèya. Iyâ. Matèna nèng sakejjhâ', lambâ' sè matè è lem tabu' nèng 4 bulân, terros ghu'-lagghu' matè nèng 4 jhâm. Matèna manossa nèka nèng 4 bulân, 4 jhâm, sementara odi'na è dhunnya tho' 60 taon, 100 taon. È akhèrat, aèbuwân taon ta' tè-matè kèya. Kamma lanjhâng odi'na bân matèna? Jhâ' aghellâ', Bu'. Ajâ mon aghellâ' mandhâ' emman kakè jâ. Mandhâr èodi' sè nomer duwâ' kaulâ ajunan pagghun salamet. Mandhâr èodi' sè nomer duwâ' kaulâ bân ajunan bhâjjhrâ. Mandhâr èodi' sè du kalèna kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng sè èridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon, di akhir zaman akan ada sekelompok manusia yang cinta kehidupan dunia, lalu lupa ada akhirat. Yang kedua, kata baginda Rasul, nanti di akhir zaman, manossa nèka lebur ka dhunnya, wa yansaunal hisab, loppa jhâ' dhunnya bhâkal ètanya'aghi bi' Allah, sehingga terkadang dhunnya sè bâdâ ta' èinfakaghi, dhunnya sè èlong-polong ta' èbhidhâ'aghi antara halal bân haram, padahal tadâ' dhunnya sè ta' ètanya'aghi. Jangankan parkara rajâ, parkara jhârum sèttong ka'dinto berrâ' urusanna è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manossa saamponna maso' ka alam barzakh, saamponna maso' ka akhèrat, ètanya'aghi terkait empa' parkara. Omor, fima afna, omor èghibâ ka kemma. Terros, èparèngè kasehatan, èghibâ alako napa? Wa an ilmin fima amila bih, èparèngè èlmo, èghuna'aghi napa bhunten? Sè nomer empa', fi malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqtahu. Sè tello' ètanya'aghi sèttong, omor èpaka' kemma. Èberri'in sehat èghibâ alako napa? Èberri'in èlmo èamallaghi napa bhunten? Coma sèttong partanya'anna. Tapè ketika masalah dhunnya, duwâ' partanya'anna. Min aina iktasabahu? Dâri kamma dhunnyana èkaollè sampèyan? Wa fima anfaqtahu? Bân èpaka' kamma dhunnyana sampèyan èghuna'aghi? Pramèla ka'dinto, samoghâ kaulâ ajunan sè èparèngè dhunnya bi' Allah mandhâr bisa'a infak, mandhâr bisa'a sadaqah, sehingga kaulâ bân ajunan bânnya' dhunnya, tapè dhunnya ka'dinto ta' dhâddhi musibah, tapè dhunnya ka'dinto dhâddhi nè'mat karna èghibâ ka akhèrat. Amin, Allahumma. Pon. Sè nomer tello' kobhurân. Sè nomer empa'. Dhâddhi, abângon kobhurân, sapora, Ka', sapora. Dhâddhi, abângon kobhurân nèka, sè koca' bângon kobhurân bânnè kalabân kèjhing, tapè èbângon kalabân sadaqah, èbângon kalabân bhâjâng malem, èbângon kalabân qiraatul Qur'an. Nèka sè bhâkal matèra' kobhurân. Mon kobhurân dhibi' èbângon, kadhi napa hokomma kobhurân èberri' kèjhing? Mon kobhurân èberri'in maèsan è attasna semmèn, kassa napa nyamana kanto? Kèjhing. Napa? Kèjhing, ghi. Manabi secara hokom fikih, sapora. Nèka kandhâ hokom, ta' ènggi, Ka'? Kèna kandhâ hokom. Manabi secara hokom fikih, kèjhing nèka hokomma ta' ollè. Sapora, sapora. Akandhâ hokom nèka. Keluarga ghulâ èkèjhing kèya. Èkèjhing kabbhi, embang ghulâ semmèn kobhurna. Dhâddhi padâ, padâ haram kèya. Dhâddhi, mon abahas secara hokom fikih, kèjhing nèka hokomma ta' ollè, hokomma haram. Nèka hokom fikih. Cuman kan è Madhurâ bulâ embu' la èkèjhing-kèjhing, tinggal jhâ' dhâbu'. Mon pas èdhâbu' nèka haram sè rajâ'ân polè. Karna acarok marèna pas bi' marghâna kèjhing. Pas èkabâlâ colong holil dhu-meddhu èko. Ghulâ kèng madâpa' hokom, bhunten makè keluarga ghulâ padâ èkèjhing. Kèng mon abahas, apa-napa mè' haram? Karna kobhurân nèka mon èkèjhing nèka mu'abbad. Napa mu'abbad nèka? Pas èkaandi' sampèyan saterrossa. Sementara kobhurân nèka lo' kodhu saterrossa, Ka'. Dâ' remma, kobhurân ka'dinto kapan mayyit è dâlem ampon ancor dhâddhi tana, ollè ghâbây kobhurân anyar polè. Mon ta' sanèka, ta' buwâ', Ka'. Ènggi mangkèn. Coba tèngghu Sorbhâjâ. Sorbhâjâ nèka mangkèn kobhurân 3 juta. Mon ta' 3 juta, ta' nèng kobhurraghi nèng buwâng ka songay Sorbhâjâ. Mon sana tengnga jhâ' orèng bâ'-lambâ' tana ghi' bânnya' sè èbâghi, ta' ènggi? Mon sana tengnga mon ètarèta rè, kor la ghellem matè sampèyan. Bâ ta' ènggi? Mon è Jhâbâ, bu, malarat kobhurân. Mangkana, bi' syariat, kobhurân nèka èpakon jhâ' bângon sè mu'abbad, sè bisa masaterrossa. Apa-napa? Mon èbângon pas èkadhibi'i. Mon èkadhibi'in, orèng laèn ka'dinto ta' mèlo. Mangkana ca'èpon ulama, bagaimana hukumnya kèjhing? Kèjhing itu kalau di tanah sendiri makruh. Kalau di tanahnya orang lain, tanah wakaf, tanah musabbal, haram. Bâh, paè ghâbâjhi bisa juwâl kèjhing dhâggi'. Sapora, Ka', kèng madâpa' hokom, Ka'. Tapè enten bâgiyân sè juwâl kèjhing. Aslina kèjhing nèka bisa ollè dhâggi' kalabân sarat, mon ta' èberri' kèjhing pas èkoro' bârâkay ollè èkèjhingè. Mangkana bâgiyân sè juwâl kèjhing ngobu bârâkay pabânnya', Ka'. Bâ kan pas ollè dhâggi' mon bânnya' bârâkay. Yâ, mon ta' èkèjhingè, koro' bi' bârâkay ka bâbâ. Akhèrra, ollè berri' kèjhing, siyanatan. Karna untuk ajâgâ kobhurân ma'lè ta' dikuru' bârâkay. Aji. Apa bhâsa Indonesiana èkoro'è? Iyâ, padâ ta' tao neng-enneng, nah. Jadi, bagaimana hukumnya? Boleh untuk menjaga kalau dikhawatirkan kuburan itu nanti dikuru' bârâkay. Jadi kan, Lamon padâ ta' tao jhâ' ghellâ', Bu. Apa èkoro' jâ bhâsana, Bu? Dikurkur. Oh, dikurkur. Saya kira digurdut. Oh, nyaman. Setelah dikurkur, dibacu. Wah, dikumbah. Dikursap. Oh iyâ, padâ budhuna berarti dinna'. Padâ bân durjana. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Kèng mè' parlo èpadâpa', budiyân rowa sè ten-bhunten mon kèjhângnga la budhu lagghu'. Kèjhângnga budhu kana' ghântè'è sè anyar. Pola dina ta' osa la jiyâ bhâi pola budhu yâ la, rabâdhi sanèka budiyân kassa', Ka'. Mon samangkèn jhâ' li-ghuli kèjhângnga. Ta' ènggi, Ka'? Mon ècèlè ghulâ lèngghi apa? Adâ', tokar rajâ nèka, pas èkabâlâ ghulâ, èkabâlâ Wahabi bi' sampèyan lèngghi. Èkabâlâ aliran sesat. Bhunten akantha hokom sapora, kèng bâdâ pa' hokom, makè kalowarga ghulâ kèjhing, empa' ghulâ semmèn. Kèng ancor semmèn mangkèn rempa', rendhes, pas èpabecca' bi' ghulâ. Dhigghâl, ta' osa pabecca'. Tapè kobhurrâ budiyân, dâ' remma mon pas èlang. Èlang ta' èlang nèka bânnè marghâna semmèn, marghâ ta' toyèn tarè. Bâ, makè la èberri'i kèjhing mon ta' tontar, Bu, bânnya' rèng nyalasè ka kobhurân, satengnga jhâm aè apoter ka dâjâ, ka bârâ', ka lao'. Apa, Ka'? Kobhurrâ embu' èlang, èko. Ta' èkèjhing, èkèjhing, ma' èlang. Bu lambâ' è torè bâdâ bhungkana kurmès, lè', sè bhungkana kurmès bânnya', èlang. Jhâ' lo' toyèn tarè. Mon sampèyan kobhurrâ rèng towana ta' ètar-èntarna, mon terro ta' èlanga ghâmpang. Jhâ' paolo dâjâ, paolo tèmor. La ta' kèra èlang, jâ. Ka Wali Songo bân taon. Rèng towa lo' toman yèn tarè. Bâdâ napa tadâ'? È Bhângkalan. Panèka kanto tako' ya mbâ' molè nèko ka'iyâ. Mandhâr bi' Allah salamet kabbhi, Allahumma. Pon, nèka kèng kadhâ hokom tèngghi, Ka'. Parlo madâpa', dhâddhi cè' pon ghi' bhuru. Sè bâdâ ampon ta' osa li-ghuli, sè bâdâ ta' osa tas-tas. Tapè bâbâna kan dhâggi' mon la onèng, jhâ' sè kèng ghu'-lagghu' budhu pas bâca polè, ta' osa rapet. Ini kan bisa sanèka tèngghi. Kèng akandhâ. Bapak Ibu hadirin, sè nomer bârâmpa, Abu? Abu, sè nomer 11 la nengan korang 10 rè. Nomer 11, ha? Masa' tèghâ sampèyan, Bu? Arè kol 12 jhâ' biyasa ghulâ terro la bâdâ è roma, Bu. Kol 12 jhâ' kan bâktona jhârum lanjhâng nompa' ka jhârum pandâ'. Sapa mon nyèma' lampir, jâ? Sè nomer empa', yuhibbunal makhluq wa yansaunal khaliq. Bânnya' è akhir zaman leburan ka makhluk, ka Allah nèka loppa. Abu, kadhurin lebur sapè. Kol 7 sapèna la mandi du kalè. Kapan pokol 9, raddhinan sapèna bân orèngnga. Dhâddhi, bi' Allah èberri' nga'-paènga' mangkèn, mandhâr dhâddhiyâ paènga'. Tèngghi, Ka'. Kèng bi' Allah mandhâr dhuli angka' musibana sapè nèka. Nèser asli ghulâ. Ghulâ ta' ngobu sapè. Kènè' nga' katangèssa orèng sè bâdâ kakè, wè. Kan iyâ ro, Bu, ki sè nangès ro. Wè, cè' mellingnga, sè dâ' iyâ ro. Kakè nèdinaghi jhâ' 5 bulân sè ngarè', èko. Ghulâ noro' nangès kèya atè, Bu, ya Allah. Apa-napa? Aslina rèng Madhurâ nèka bânnè nangèsè sapè polana matè, bânnè, Ka'. Tapè nangèsè abâ' bân kalowarga sè bâbâ lambâ' èpaodi' bi' sapè, ta' ènggi? Jhâ' rèng Madhurâ nèka lambâ' bisa aghâbây roma bi' Allah lèbât jhâlân sapè. Bisa ongghâ hajji lèbât jhâlân sapè. Kan sanèka rèng Madhurâ. Pas mangkèn sapèna pas matè. Dhâddhi ketika nangès bânnè marghâ sapè matè, bhunten. Tapè nangèsè abâ'. Karna bâlâmbâ' nèka sè èkadhi' odi' nèka sapè, mandhâr bi' Allah dhuli èangka' panyakètta, Ka'. Ka'dinto musibah, ghulâ bân sampèyan kodhu sossa, karna "Man lam yahtamma bi amril muslimin, falaisa minna." Mon bâdâ musibah teppa' ka rèng laèn, pas atè ta' aghuli, maka ta' èako ommatta Kanjeng Nabi. Kaulâ bân ajunan ta' bisa nambhâi sapè, kèng noro' sossa, du'aaghi, "Ya Allah, angkatlah penyakit dari sapi-sapi, ya Allah," dâ' iyâ rowa. Pola ta' tao ca' Arab, ca' Madhurâ padâ, "Ya Allah, angka' sapè'è sapè." Ya, jhâ' nyombhângnga laèn ta' onèng, Ka'. Ya, nyombhângnga du'a mandhâr èpasalamet. Dhâ' dhân ghulâ onèng di media sosial bahwa salah satu faktor menyebabkan sapi itu berpenyakit, ternyata rebba itu ada yang mengandung. La molja bhâi ko' nèka. La ta' bettah sakalè dinna'. Ta' ghenna' sajjhâm lè salaghi bâllung kalè bu ghellâ'. Ternyata rebbhâna nèka mengandung bahan kimia. Mangkana, pas koko bânnya' ancor, panèka kan pas ngabuk nèka salah satu faktor di sebagian tempat rebbhâna mengandung kimia. Makanya ada yang menyarankan, sampèyan sapèna sè ghi' sehat, mon ngarè', mon èbâghiyâ rebbhâna becco ghâllu. Dhâddhi ghuru njuka sapalorga ghâllu, pas sèramè aèng ghâllu torowèn, baru bâghi jhâ' langsung parèngaghi. Sè pentèng la ikhtiar, masalah usaha ghi' pagghun sakè' è bâdâ remma jhâ' makèmba matè apana polè sapè. Ghi, mon la usaha, pasra'aghi ka Allah. Pon, sè terakhir, yuhibbunal ma'siyah wa yansaunat taubah. Lebur ka maksiat, loppa atobhât. Sehingga kaulâ bân ajunan mon ètorot bhâkal matè ngèbâ maksiat. Kèng makè ghulâ bân sampèyan bânnya' dhusa, kèng mon pottrana bâdâ è madrasah, kèng mon pottrana ngartè èlmo syariat, maka ajunan ampon andi' amal ajhâlân sè ta' ghâ'-pegghâ'. Amin, kotè. Allah, cengngeng. È lem-malem dâ' iyâ dinna' rè. Kakè jâ polè, Bu. Oh, pacè' cengngeng. Kakè ta' toman nemmo orèng ghântheng dâ' rèng dinna'. Apa lo akèdhep sakalè. Mon andi' ana' ngartè èlmo syariat, kadhi pottrana sampèyan, nè, nè, sè seragaman biru potè, rè, nè, kabbhi, nè, sampèyan ampon andi' amal ajhâlân. Pottrana sampèyan ngajhi, sampèyan asarèn, sampèyan ollè ghânjhârân. Allahumma. Kaulâ ajunan ompama bi' Allah pas èpanggil sèdhâ, kèng ana' abhâjâng, ghânjhârânna bhâjângnga ana' aghili ka kaulâ ajunan. Allahumma. Mangkana pon ghi' bâdâ kasempadhân, pabânnya' ana' nèka. Pabânnya', Bu. Jâ-kajâ pon ghi' mangkèn. Adhu, èko. Rèng sakè' rembi', rembi'. Malarat. Rembi' sakè' napa ta' sakè'? Nyèksa napa ta' nyèksa? Jherrâ apa enjâ'? Sampèyan lahir sakalèyan, kayaumin waladatha ummuha. Rembi' sakalèyan sampèyan bhâjâng ta' andi' dhusa, embu'ung dhusana korpa sadâ' sakalè, Bu. Sampèyan rembi' sakalèyan, dhusana sampèyan korpa sadâ' sakalè. Mangkana rembi' bân taon, Bu. Ma'lè korpas kabbhi. Dhusana. Bâ ta' kèng polana mangkèn, Ka'. Jhâ' mon lambâ' nèka andi' ana' 20 biyasa. Ta' ènggi? Mangkèn polana sakejjhâ' maso' KB, sakejjhâ' maso' KB nèka. Padahal mangkèn la bâdâ obhât pendorong, bisa sesar, bâdâ bukka' tung, bukka' duwâ', bukka' tello', bukka' empa'. Lambâ' jâ adâ' èbukka' dhibi' pala rembi' adâ'. Nyo'on sapora, tako' bâdâ bhâsa sè ta' parjhughâ, ta' pantes, ta' sopan, bâdâ kakalèrowan, korang onjhâng polè. Manabi bâdâ sè sala, kalèro, sapora'aghi, Ka', ghi. Bu. Apa ghi' ta' ca'-ngoca' langghiyâ, ya? Tako' bâdâ kalèro, bâdâ bhâsa sè kalèro, sapora'aghi, Bu, ghi. Mandhâr pottrana ajunan bi' Allah èpadhâddhi èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah. Dhâri sè lèma' sè èdhâbuwâghi bi' Kanjeng Nabi teppa' ka sè salamet kabbhi. Allahumma. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya dianggap kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan, itulah nama buah-buahan. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.